Sini 41 MP Nogor constituency ni kaisa kok kotorma kok salaijaknai haiklailah ha bono toi dabu kisa agenda kok ma sasinai number 1 agenda hingke candidate no toye je candidate no toye sini MP Nogoro kok banglai mani khadumung hairok kabangma kok sokphai mani haiklailah ha sing kaisa bono toi kok kisisa kok ma salaisne kok mo hai boyni area o bahai ne boyni constituency o bahai ne kabangma jotto jaga na candidate ngai haipana omo haike kok banglai thai kroi je bubagra wansokoi romani sing bono no sing support ma khlainai sing nangmani hingke sing greater tripura land chinangai tongmani ba se sin tripura sa masaya manungya kahama tongya kahama saya boni bangai si sing tabok bakhawa busu basawi sini tripura sarong ni bangai manthai sokthai rong no sing nalaibani bangai je tabu buskango samung phainai election 2023 16 February o election nangnai bono toye si sing belai ke bakhaw wan sokani nangbayo te sing candidate no seat no hamjayabo je bubagra songmani sing bono no sing support ma khlainai te oro je press meet khlainai rok je bubagra ni kok no naragyabo je press meet khlainai rok borok bahanyo te waisa phirok boi press meet khlailai bi jadi je bubagra songmani sing bono no support ma khlainai asak na hambai aja kaisa sing borok ni bising pino je leader in charge o ompi 41 nong block committee ni bising tui kaisa pokmani ba suiblai rijak mani bubagra ni thani ba ni president ji kunu kaisa pokmani bising ni pokma tui khanaman ba norok ni bising tui no o jago pok kasaka local ni candidate nangmani oba hini sajakmani role oba busuk jrati kudu omo to sing to saimanya sakang ni simi sing to saimanya mi apro je press meet khlaimani yagulo sing nokha local ni nang je bubagra songmani sing bono se support khlaio oro local ni phata ni bohairo kroi sing greater tripura no se sing hamjago sing bubagra no se hamjago sing oro te local ni phata ni hinoi sing bohai kok tumasin thani kroi haipano kaisa je bubagra ticket roya ko sani bubagra saklayak sani omo haike local ni phu omo hai phu rok ni salaimani ke belai ke saya hai nukjago ha hani bangai ni sabo je press meet khlainai rok borok teisa ro saboi nathang bubagra ni kok no naragya mani bai bubagra hai no chitabo pressure klaijak boni sak soribo hamia sing bono te bisi pressure mani klainai je bubagra song mani sing bono no sing mane boi mana lainai joto lokorong no sajago ta hambai asang